Manipur University of Culture ki ahanba convocation ngase University asigi chancellor su oiriba Manipur ki governor Ajay Kumar Bhalla na saruk yaduna pangthokre loina University asina Manipur ki khaknatana awang nongpok state singe culture singsu yokhatpada achoba thodang lauri haina governor na nungaiba phongdokre Imphal ki city convention center da pangthokiba thoramadada governor na makha taraduna Manipur ki ina khullaba culture gi pukai sing hena Yokhatna bohana bada University asina makha tana choba thodang kaya laurakhigani haibagi thajaba lay loinana cultural studies samadi research ta yumfam oiba awang nongpok state singi ahanba University asina khunai asiga sagon aduna laklaba jagoi isai theater lining gi oiba thoram martial arts samadi oral literature sing yokhatuna hawalakliba mirol sing da khanganbada achoba thodang lauri hainu aiba phongdokhe loinana English singani kunmari kunmanga gi academic session da University asina BA amasung MA gi loiraba mahairoi lising ama hena puthokre telaba matam khara asida University asina kumang chawsilakpa asi yenglaga Imphal East ki wakhada hectare kuntrani pan hena pak chawlam amada University asi campus sab hokre campus asi Prime Minister's Development Initiative for Northeast Region ki makhada donor ministry na lupa crore kuntra mathoiga lakh 19 ki senthang kai tharaktuna sagat pane Hairiba Nova campus asi chahi asige manungda loisilaba yai haina panari haina governor na phongdokladuna campus asi saba loirabadi mahai masing takpi tambibada hena khudong chahalagani haike thoramadu art and culture commissioner H Gyan Prakash Utkal University of Culture Bhubaneswar ge vice chancellor professor Prashant Kumar Swain amade MUC vice chancellor professor Paunam Gunindro na sarukyake The construction work is currently in full swing and is expected to be completed before end of the calendar year. This development will provide the university with modern facilities to further strengthen teaching, research and cultural preservation. My dear graduating students, today is the moment of great pride for each one of you. The degrees you receive represent years of hard work, perseverance and dedication to the art and cultural traditions that define our society. On this historic occasion, let's reaffirm our commitment to strengthening cultural education and research so that institutions like Manipur University of Culture continue to nurture creativity, preserve heritage and shape a vibrant society.